Kay Laria distritum wakin andino llaqtakuna hina sierrapi wiñay yachayninkuta yuyarin. Huancavelicamanta 112 kilómetros karupim tarikun. Climanñataqmi wakin llaqtapi huñi, wakinpiñataq chiri. Ichaqa sumaq llaqtakunam. Kaypim Españamanta hamuq trilla llamkay fiestawan ruwakun. Chaypim andino llaqtakuna yuyayninkuta riqsichikunku. Paykunapaqa allpas piñakun, caballuwan utaq kaspiwan waqtaspa cebadata trillaptinchik. Chaymi kaypiqa qachwa cebada saruywan llamkanku. Kay alto allpakunapi chuya wayra kasqanpim cebada wiñan. Huklaw suyumanta hamuq kaspapas allintapunim cebada kay allpakunapi sapichakun. Chaymi sumaqtapuni wiñan. Kay llaqtapi tiyakuq allpayuqkunam wasi masinkunata, ayllunkunata, comunero masinkunata kay llamkaypaq minkakunku. Llamkaykunapim kusisqallaña fiestapi hina yanapanakunku. Yachasqanchik hinaqa, kayna llamkayqa wiñaymanta pacham kay llaqtakunapi ruwakun. Kusisqam qawarinchik, kunankamapas chaynalla kasqanta. Tutamanta pacham hatun mankakunapi mondonguta timpuchichkanku. Paqarisnintinta desayunupi kuska mikuykunankupaq. Qarikunaqa listuñam kachkanku. Waskantinmi, segaderantinmi allpayuqkunawan kuska puririnku llamkay qallarichinankupaq. Llañuchamanta takiq harawikuqkunam llamkaqkunawan kuska ñannintakama richkanku. Cebada saruy llamkayta sumaqtapuni ruwachinankupaq. Tayta piyunkuna, allpaypi ñuqawan kaq wasimasiykuna, allpayqa media yugadachallam. Wayna kaynikichikpi utqayllachá ruwaykunata tukuchinkichik. Mana hukmanyanaykichikpaq taytachata mañakusun. Tayta Chantipaqpas angusunta ruwasun. Hinaspapas anchata mañakuykichik. Sumaqllata cebadata kuchunaykichikpaq. Maymi kananpi kamillata churaychik, winayninman apananchikpaq. Chaymantaqa kukataña akuykusunchik, llamkayta qallarichinanchikpaq. Kay fiestapim sayaykunku akuchi ruwanankupaq. Chaypim allpayuqkuna runakunawan kuska kukata haywanakunku, caña traguchata upyaykunku. Ichaqa ñawpaqtam Pachamamapaq pagaputa ruwanku, kawsay paqarichinanpaq. Kay wiñay kukarapim ancha chaninchasqa andino llaqtakunapi, ancha sagrado. Runakunatam Pachamamawan huñuykachiwanchik. Kaymi llapallanchik pagaputa kusisqa ruwanchik. Hinallataqmi kukaqa kay alto allpakunapi, llaqtakunapi kallpanchachiwanchik. Qallaykunñam llasaq llamkay. Ichaqa manam hukmanyachinchu kay kallpasapa runakunata. Paykunaqa allpayuqtam qatipanku llamkaypi. Ñawpaqtam cebadata chawpinmanta segaderawan kuchuna. Segaderam kay cebada kuchuypaq kananpuni. Cebada kuchuyta tukuruspaqa winakitañam ruwanku. Chaypim sapa runakuna chayllaraq kuchusqa cebadata rakinku, cargata ruwanankupaq. Chay carga qipirisqam eraman kutinku, cebada trillanankupaq. Lliw ñan purisqankupim mana samaykuspa takipakuqkuna takinku, kusikunapaq hina takikunata. Llamkaykuna ruwakusqanpim paykuna hinalla takipakunqaku. Chaynam tukuyniraq takikuna uyarikun, chakran chakran, llaqtayuqkuna kutimusqankupi. Chay takikunam llamkaqkunata kallpanchachin, kay hatun kusikunapaq hina fiestawan llamkaykunapi. Takiqkunawan kuskam kutimunku ñawpa ñanninkunata, wiñaymanta pacha purina ñanninkunata. Kay fiesta hina kaq llamkaypim peonkuna sayaykunku miskipanankupaq. Chaypim allpayuqkuna takispanku cocata, traguta, cigarruta aypukunku. Allimanta, allimanta, chakran chakran purispam llapallanku llaqtamanña chayaykuchkanku. Pisipasqa warmi qharikunam kusi kusilla eraman chayanku. Chaypim cebada qipinkuta uraykachinku, trilla qallarinanpaq. Chaytam cebada pirway ninku. Ichaqa ñawpaqtaraqmi mikuq tiyaykunqaku. Llamkasqankuman hina riki. Chay punchawkunam miskillaña mundunguta ruwakunku, pelasqa saramanta, alpaca, vaca, kuchi aychawan ruwasqa mikuywanmi kallpanchakunku. Suti riqsillam kay llaqtapi ruwasqa mundunguqa. Kay mikuytan miskichinku muñawan, hierbabuenawan, rukutuwan ima. Kunanqa trilla ruwananchik erapiñam kachkanchik. Kaypim cebada hachuata ruwasun. Anchatam riqsikuykichik peonkuna. Musuqmantayá kukata akuykusun, llamkayman kutirinanchikpaq. Mikuyta tukurquspaqa musuqmantam miskipata ruwanku, cebada trilla qallarinanpaq, cebada saruy ruwakunanpaq. Waqay waqay tunsarumuni, mana rimariy atipaqta, mana Llaqtayuqkunam kaynata willakunku. Virreinato watakunas españolkuna caballuwan, kaspiwan waqtaspanku cebadata trillaqku. Chayna llamkaymi mana allin qhawasqachu karqa andino llaqtakunapi. Paykunapaqa Pachamama quwasqanchik kawsaytaqa sumaqllatas trillana, mana allpata piñachispalla. Chaymi kaypi llaqta runakuna yachasqankuman hina trillata ruwanku, tusuriq hina cebadata saruspanku. Takipakuqkuna chayamuptinkum warmikuna muyurispa tusuyta qallaykunku, cebadata saruspanku. Chaymantaqa qarikunañam rikurimunku, warmikunawan kuska tusuyta tupachinankupaq. Kunanqa cebada tikraytañam ruwanqaku, chawpi akuchi miskipata, cebada trillay sumaqpuni ruwakunanpaq. Kay cebada saruypim takiqkuna mana samaykuspanku, 40 sapaq takikunata uyarichikunku. Fiesta ruwakusqanman hina riki. Musuqmanta kallpanchakunankupaqmi tiyaykuspa samaykunku. Chaymantaqa tusuymanñam kutirinku, cebada trillay tukuchinankupaq. Ñam cebadaqa kaspinmanta, rapinmanta rakinapaq hinañam kachkan. Hinallataqmi kay fiestapiqa hawakunapaq hina maqtakuna sipaskunawan maskanakunku, suwanakuypi pukllanku, chaynaspankum parischakunku. Ñawpaqmanta pacham kay fiestapi akllasqa sipaskuna mana warmiyuq kaq waynakunawan kasarakunku. Fiesta tukuytaqa chay sarusqanku cebadatam larya warmi qarikuna wayrachiytaña qallarinku kaspinmanta cebadata rakinankupaq. Tukunapaqñataq costalkunapi allpayuqpa wasinman qipinku markanpi churanankupaq. Kay ñakarinapaq hina llamkaymi chisinpaykama ruwakun. Ichaqa mana tukuptinqa hinallaraqmi huknin punchawpas llamkanqaku. Kaymi cebada saruy, Larya llaqtapa yachaynin. Kayna llamkaytam llaqtakuna yachapakunku, qatipakunku. Paykunapas andino runa kayninkupi fiestawan llamkaykunata qispichinankupaq.